e faatalofa atu ma taliina mai oe la paaga ma le uo i lenei foi itula le tatou faasoa lenei, lona ono o le lesona o le faamoemoe i lenei kuata mulimuli o le tausaga 2021. Ia matua faamaualugaina pea le viiga ma le faafetai e faafoi i le Atua, ona e le gata ua maua lenei avanoa, ia, ae i ai le talitonuga o lo o maualuga foi lana tausiga ia te oe le uo ma le paaga, ia, i lenei lava taimi ua afua ai ona tatou maua lenei feiloaiga ma fetapa'i i luga o peau galugalu, ia, o le ea po o luga foi, ia, o upega tafailagi faatasi ma i maua nei ma le auauna le Atua. Ia, tatou aao i le alofa o le Atua, ia, ma ia faafoi ia te ia lona viiga. O le tatou lesona i le vaiaso lenei ua faaautuina, o ai se isi Malo, po o ai se isi nuu e sili lona matautia pe sili lona mamalu. O upu la e faaaoga i le Tusi Paia o le mamalu. Ia, a o le Faa-Peretania lea i ai, "For what nation is there so great?" Ia, e sau mai le tatou tusi faitau, ia, po o le vaega lea o le a suesueina o le Teutonome lo mataupu e 4, ia le autu o le lesona nei, aemaise lava i le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8 o lo o i ai le fesili lea a Mose o lana lauga, ia, po o ni faamalosiga mo le nuu o le Atua, o le aumaia foi ni feau taua mo i tatou. Aua ne i galo ia i tatou o lo o tatou i lalo pea i lalo o le faamalu lea o upu moni mo aso nei i le tusi o Teutonome. Ia, ae e le i amataina la le tatou lesona i lenei foi itula, ae ou te valaaulia oe ua punu mai lou ao o lau fai le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lenei foi avanoa ma lenei laolao e faasopo mai lo latou soifua, ia ma so maua ola, matou te faasoa lou finagalo. Faafetai tele lava le Atua mo le avanoa, talo i ai lou Agaga Paia, ia aua ne i maumau lenei avanoa, a ia matou faaaoga tatauina, matou te faalogo i lou siufofoga, ia a o e aumaia upu moni matou te ola ai i aso nei ua matou i ai mai au Afioga. Faamanuia foi le Atua i faafofoga, aemaise foi le faasoa i maua nei, mo lou viiga Iesu. Amene. Amen. Ia, faafeiloai atu foi i lau susuga Chris, faafetai foi mo lou taimi ta te faasoa ai i le finagalo o le Atua i lenei foi lesona. O le lesona ono lenei, ma e pei ona ou taua, o le a tatou talatalanoa i mataupu e fa o le Tusi o Deuteronome, aemaise lava i fuaiupu muamua e oeoe i ona vaega faaiu. E taua ia lau tomanatu i mataupu e tolu ua mavae, e pei ona tatou vaavaai ai i le Tala Faasolopito, ia ma isi themes ia po o autū sa talanoaina. Auā foi, o lea ua oo mai le tatou faasoa i le tulaga o le tusi o lea ua amata ona apoapoai atu Mose e tusa ma le Tala Faasolopito. O lea ua uma ona tau mai e Mose ia mea sa faia e le Atua, mea tetele na faia e le Atua mo le nuu, i le taimi o le tala, taimi o le talaaga o le nuu o le Atua na aumai mai Aikupito, ia seia oo mai i le vaega lea ua oo mai le latou faigamalaga ma o lea la, e oo mai loa i le mataupu e fa, ia lea la ua faatepa e Mose i ni apoapoaiga tatau ma ni apoapoaiga e peiseai o lea ua lauga atu Mose, ia, i le mea e ao ona faia e le nuu o le Atua. E faafefea ona tatou iloa? Auā foi e tatala le mataupu e fa i fasi faitau na e faapea, faapea le faitauga i le fuaiupu muamua. O le nei, ia, o le tele lava o taimi pei o tusi foi a Paulo a lau susuga Chris, e pei e muamua ona faia se faamatalaga foi lea faalauiloa se mea, ia, ona mulimuli mai loa lea o le tala lea, fai mai, o lenei la, o lona uiga, o lea la ua talu ai ona ua e malamalama i se faatomuaga po o se vaega taua sa faailoa atu, a o le mea la lea e tatau ona tatou faia. So e taua la ia le vaega lona fa lenei ua tatou i ai, auā se i tatou vaavaai ai i vaega taua o le a taumafai le auauna a le Atua po o Mose, ia, e faamatalaina mai. Lea sa tatou talanoa i le vaiaso na tea atu nei i le alofa i le tagata ese o lo o aumau ma oe, ia, ona tua atu sa tatou vaai i le alofa i le Atua ma lou loto atoa, lou agaga atoa, ia, ma lou malosi atoa. A lea la ua tatou oo mai nei, o le a se mea e matautia ai se nuu? A tatou nofo nei ma fua i le taimi lenei lau susuga Chris, ia, aua ou te talitonu foi o lau susuga sa i ai foi i le Malo, ae a tatou fua i le taimi lenei, ia, e leai lava se Malo e tusa lona matautia e pei o Amerika. i le tulaga o le tamaoaiga, tulaga o le malosi i auupega ma tulaga o le militeli ma mea faapena. Pei o mea ia e a foi lenei e iloa ai malo tetele ia ma malo matautia ma le malosi. Peitai la, ia i le tatou vaavaai i le, i le tusi nei i le mataupu e fa, aua o le fesili lea e fesili ai Mose, o ai se, o ai se malo matautia, po o ai se malo mamalu. Ah, ia, lea la la tatou vaai, po o le a le define ina e le Tusi Paia o le mea e tau o le malo e mamalu, ma le malo e matautia. Ah, lea la la se i ta talanoa ai. Ia, i le tatou lesona nei, a lea na ta amata mai i le i le tatou mau autu, lau Susuga Chris, pe mafai ona ta faitau faatasi le mau autu i le mataupu e 4 lona fuaiupu e 8. Ah. Ia. Ah, ia na e saunoa ai lea e faatatau i le tomuaga lena ta lesona. Ia. O i fea foi O i se nuu mamalu e i ai Tulafono ma faamasinoga tonu, e pei o lenei Tulafono uma ua ou tuuina atu ia te outou i le aso nei. Ia, o afioga ia a le Atua ua gagana mai ai ia le auauna ia Mose, a, e pei ona faataatia mai lava e le Atua lona finagalo mai lava i le amataga e le suia lava, a, tausisi lava le Atua ina ia iloa lelei e le tagata le Atua pei ona fai mai Iesu i lana tatalo, o le ola, o le ola e faavavau foi lenei, ina ia o latou iloa oe le Atua moni, ma le ua e auina mai o Iesu Keriso lea. A. So lea la e tausisi lava le Atua ina ia aua ne i gegefu, aua ne i taumatemate, aua le tau, aua le tau fesilisili, a ia mautinoa le tagata po o ai le Atua. Ona e silafia e le Atua pei o ta taua foi i le, i le lesona o le vaiaso lea ua tea, a, e le se mea, e le se mea a foi lea masani i le tagata lona silafia o le Atua. O le mea fou, ina ua fai e le Atua le tagata, a, e le i iloa e le tagata le Atua ma lona alofa, a o le Atua lava ia mai le amataga, o le alofa lava ia na ia faia mea uma ma ona silafia mea uma, e oo lava foi i le, i le amataga o le, o le fofoina o le tagata, e leai se mea e gole i le Atua. So o le Malo la lea e a foi e, e fesiligia ai le, lea e faataatia ai le fesili lea i le tatou foi lea mau autu a. Ma o fea, o fea la e maua i ai se Malo faapea? Ia, o le fesili lea e, e, e pogai mai ona o le, o le, o le finagalo lea o le Atua e aoao ai ona tagata. A, ina ia iloa e tagata, e leai se Malo pei o le Malo o le Atua. A, e leai se Malo pei o le Malo o le Atua. So o le Malo lea e tautala i ai le Atua o lona Malo, o lea ua faaaoga e le Atua le, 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 le foafoaga o le lalolagi ma lona tuuina atu o le pule i le tagata mai le amataga aua na fai e le Atua le tagata. A, a o le atoaga o lana, o lona finagalo lea na faaali i le amataga, fai le tagata i lo tatou faatusa, i o tatou foliga, ia ma avatu i le tagata le pule. A, o le pule la ea lea ua, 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 ua tatou iloa ua faoa ona ua toilalo le tagata i le, i le tulaga lava la lea e saunoa ai le, le fesili lea, aua o le, o le faaauauina o le fesili, fai mai, o fea o i ai le nuu mamalu? A, ia ae fai mai, e, ua i ai Tulafono ma faamasinoga, a, e pei ona ou tuuina atu ia te outou i le aso nei. A, so o le, o, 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 o le finagalo lea o le Atua na ia faia ai lava le, ia, i le faavae o le Malo o le tagata i luga o le lalolagi, a, i, la, i lalo o lana vaavaaiga ma lana pulega, a, ina ia faavae i luga o Tulafono ma faamasinoga a le Atua. Lea la e amata mai ai le tatou fesili. Ia, o lea lava la e faaauau e le Atua le fesili mai ai ia Atamu seia oo mai lava i le aso lea ua tatou i ai nei, ia, pei ona faaata mai e le tatou talaaga lea. Aua o lea tatou te tautala i le, i le, i le, i le toe faatinoga o le a foi, o le ata, o le ata mo tatou i le iuga i le taimi o le fanauga a Isaraelu i le taitaiga a le Atua. O lea la tatou te i pei ona fai mai le faaiuga o le matua i le aso nei. O le aso nei la lea e faatatau i ai le upu lea. O le aso lenei o lea ua tatou tutū i le tuaoi. O lea o le a tatou sopoia le, le, le vai o le Ioritana. A, ua tuanai le, le tala faasolopito o le femoumouai ma le, ma le faauamaa o le nuu o Isaraelu, a o lea ua tatou taunuu mai i le, i, i, i le tuaoi o le, o le, o le nuu o le folafolaga, ua uma ona tapena e le Atua lona nuu. Lea e ala ai ona fai, o fea la o i ai le nuu mamalu la ea? A, o le nuu mamalu la la ea, lea fai mai le Atua, o le nuu la ea o lea ou te tuuina atu i ai au poloaiga ma au tulafono, ma au faamasinoga, ma ua latou iloa ona latou, ona latou tautino ma latou taliaina, a, lo'u Malo e ala i lo latou taliaina o a'u poloaiga ma a'u tulafono ma a'u faamasinoga. So, o le mea lea ua tatou tutu ai nei, pei lava ona tutu le fanauga a Israelu i le aso lea na fai ai le fesili lea, a, lea ua tatou tutu ai nei. O lea o le a tatou, lea o le a tatou sopoia le Ioritana, a, o le, o le vai o le, o le tofotofoga o le faatuatua o le aiga tagata, a, i le faaolataga a le Atua, a o lea ua tapena e le Atua tatou. So o lea o le a tatou tilotilo, e faapefea la foliga o le nuu mamalu lea? A, o, o le a le ituaiga foliga lea e faamatala e Mose i i, ma toe faamanatu e Mose i i le nuu, e pei ona toe faamanatu mai e le Atua i le aso, e ala i le galuega a le Agaga Paia e pei ona tatou maua le meaalofa o le Agaga Paia, a, o lo o taitaiina i tatou i valoaga o lo o tatou iloa, o faavae ai nei le faigamalaga a le au kerisiano, leaga o tatou na o lea e faahata mai i le fesili lea. A, so o le Malo lea e, lea e faasino i ai le fesili lea, o le Malo o le Atua e ala i le Ekalesia Kerisiano o lo o i ai i le lalolagi i le aso. Masalo lea ua e maua mai le vaega taua, le tali autu o le fesili. A, aua o le fesili lea e fai mai Mose, o ai se Malo mamalu, po o ai se Malo matautia? Lea la ua iloa nei, E le o se Malo foi lea e faavae i luga o ni ana lona tamaoaiga, po o se matautia i ana auupega ma le malosi i le faafitafita, ia po o le a lava, ae mafua ona mamalu ona o le Atua. Amene. Malie, malie. So le Atua la lea, lea e aumaia ia ana poloaiga la lea e fai mai le fuaiupu e 2, a se i ta faitau fuaiupu e 2 lea o le mataupu lava lea e 4. Fai mai, aua tou te faaopoopo se upu i upu ou te fai atu ai ia te outou, aua foi tou te aveeseina ai se upu, ina ia outou tausiusi i au poloaiga a Ieova lo outou Atua, ou te fai atu ai ia te outou. So, taua ia la le vaega lea ua se i amata ai le ta faasoa, aua o lea la, o lea e taumafai taua e faamatala le ituaiga Malo lea e tau o le Malo mamalu. Aisea la le mea e ala ai ona taua le vaega lea, aua e te iloa e le toe tau faamatalaina le poloaiga a le Atua. A lea ua uma ona ta talanoa i le alofa atu i le Atua, alofa atu i lou uso a tagata, faamatala mai i Tulafono 10. A lea la ua sau ma le lapataiga lea. Aua e te faaopoopo, aua foi e toe toese. Se i saunoa ia i le taua o lea vaega. E taua tele le vaega lea, ona leaga o le, o, o, o le a foi, o tusa o le, o le pogai lea o le pau o le tagata i le agasala. Moni lava, moni. O lona le faatuatuaina, e talitonuina afioga uma a le Atua e fetalai ai le Atua. O upu na e ola ai. Amen. So o upu ia o le ola, lea e fai mai ai le fuaiupu muamua, a, e aoao atu ia te outou tou te faia. A, so o, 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 le, o le ola lea e, e faasino i ai ia upu ia e fai mai le Atua, aua tou te faaopoopo, aua foi tou te aveeseina. A, o upu e te ola ai. A e, a, a, a e faia la, ona e ola ai laia. A, o le, o le faia la o le, o le finagalo o le Atua e, e te faamaonia ai i luma o le Atua, sao ma ma, ma, ma atoatoa lelei le, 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 le faaaliga o afioga a le Atua e faatatau ia te ia. O ia o le Atua e ou le malosi ma le mana uma lava. O ia le Atua o le amiotonu, e leai foi se isi Atua e na o le tasi lava le Atua na o le Atua. So o le, o le, o le, o le, o le luiga lea mo tatou ina ia, ina ia tatou iloa le Atua e aunoa ma, ma, ma se masalosalo o tatou manatu ma o tatou taofi. E faatatau i le, i le a foi le fetalaiga a le Atua ma le faasoa mai a le Atua ia te i tatou. Ona e leai se, e leai se ola e mafai ona tumau ia te i tatou pe afai tatou te le o mulimuli i le taitaiga a le Atua. A faapea e tuu lava e le Atua tatou ia e fai o tatou loto. Sao lelei. Ona tatou iloa laia, o le mea lena e iu na tatou agasala ai pei ona tatou iloa mai i le talaaga o le tagata faasolopito. O le talaaga o le tagata faasolopito, e ala ona tatou malaia nei ma tatou puapuaga ma tiga ona o le agasala, ona ua tatou le faalogo Moni. i le upu a le Atua, ma tatou mulimuli ai ma tatou savavali ai. So o le, o le finagalo lea o le Atua lea e faaali mai i i ina ia, ina ia tatou iloa lelei le auala e mafai ai ona tatou le aveeseina pe tatou te faaopoopoina se mea i totonu o Afioga a le Atua. So o le, o le, o le, o le faatatauga loloto la lea e i ai i totonu i i, a, e tusa o le finagalo o le Atua lea i i o lea e fai mai ia tatou, fai mai, aua, aua e te mafaufau e sui se faatonuga a le Atua. A, aua e te mafaufau i poloaiga a le Atua e pei se i o la e te taumafai e faavesega po o le mea e i ai se, ia se vaega o faaletonu. A, leaga a e mafaufau faapena, lona uiga, o lou mafaufau la i ai, e le, e, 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 le, e le o le Atua e i ai sou, i se silafia e mafai ai ona e, ona e tumau i le ola ma le manuia o le ola. A, so o le, o le mafuaaga lena lea alai na aoao tatou e le Atua, a o lea ua tatou iloa lelei, a, o le tatou o ese mai le, i le Afioga a le Atua, e tatou te le mafai ai ona tumau i le ola. Amen. A, o le tatou le tumau lena i le ola, e manaomia ona tatou iloa ai, o tatou loto ma tatou mafaufau, pei ona fai mai le Afioga a le Atua i le a foi i le Salamo muamua, a, o le, o le, o le, o le tagata foi lea e tau o le, o le, o le tagata o le Atua, o le tagata e, e naunau i le Tulafono a Tulafono a Ieova i le ao atoa ma le po. Ioe, e le gata la naunau i ai, ae mafaufau i le Tulafono i le ao atoa ma le po. E le o le mafaufau la foi lea faapea e tau mafaufau e, e faalelei atili le Tulafono a Ieova, a, a o le mafaufau ina ia faia. E sao. Aua o le, o le, o le auga lena o le, o le a foi o le, o le, o le, o le afioga lea a le Atua, aua ne i faaopoopo, aua foi ne i aveeseina, a, ina ia tatou mafaufau i taimi uma ma naunau i le Tulafono a Ieova e fai. Ae a faapea e te le o naunau i le Tulafono a Ieova e fai, ona e nofo lea ma e, ma e mafaufau i le Tulafono a Ieova po o le mea e i ai se, se mea o faaletonu i le Tulafono a Ieova. A, a e manatunatu la i le Tulafono a Ieova i le ituaiga mafaufauga lena foi faapea po o le mea e sao pe sese le, le poloaiga a Ieova, ona iloa laia, a, o la e te taumafai e, e a foi, e sui le Tulafono a le Atua. A, o la e te manatu e le i lava le lelei o le Tulafono a le Atua. A o le upu lea fai mai Mose i pei ona fai mai Mose i le fuaiupu 13, o upu ia e 10 na aumai e le Atua ia tatou. O le atoatoa lena o le aato o le silafia a le Atua o le tagata na ia faia. A, silafia lelei e le Atua le manaoga o le tagata ola. A, e leai se mea e misi, e leai se mea o, o tau sue, e leai se mea o tau faaleleia e le Atua, ua atoatoa lelei ona silafia e le Atua le mea e tumau ai le tagata i le manuia na ia aumaia e ola ai. So o le, o le, o le auala la e fai e le tagata le tulaga la ea, o le usiusitai ma mulimuli ai, ae le o le fesilisili po o le mea o, o, o a foi o, o i ai se mea o faaletonu i le fesili. Aua o le mea lena na ala ai ona amata ona malaia tatou. A, lelei lava. E taua ia o le vaega lea, aua e, o, e toe ave lou mafaufau i le taimi o Iesu. Aua na fai le tala a Iesu, e, e, le tala lava lea e tasi, ai se na te faaopoopo pe toese, a, se mea mai le poloaiga a le Atua. A, e faapena foi ona i ai le, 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 le faasalaga, e i ai foi le tuutuuga a le Atua i le tagata. Lea la ua ou toe manatua le faamatalaga lea a Iesu, ae o lea sa fai e Mose i le nuu foi o le Atua, aua le faaopoopo, aua le aveesea. A, o le taua ia o le faasoa lea mo tatou lea e soifua i le taimi lenei. Malie. Aua e, a ou nofo ma ou vaavaai lau Susuga Chris, o leai se isi struggle i so o se Malo lava o le olaga lenei. A, ae vaai i, i taimi e fai ai mo mea ia o campaign ma mea faapena. A, ae taumafai se, se Vaega Faaupufai e faa ina ia malo, e taumafai lava e suesue mea e le o i ai se amiotonu. Taumafai lava e suesue se mea e le o i ai se alofa i le faigamalo o lo o tulai mai. Aua e pei se i a iloa loa e tagata mea e le o i ai se amiotonu ma se alofa i le faafoeina e lea faigamalo, ia ona taumafai loa lea e omai i i. Ae omai foi lava le isi faigamalo, o le mea lava e tasi. So it's a big struggle. Ae, ae fesili la pe aisea? Aua foi o le tele o faigamalo ma so o se Vaega Faaupufai, e latou te solia lava le Tulafono a le Atua ina ia faataunuu ai mea latou te mananao e fai. E leai se Malo e sao mai i le mea lea. Moni. Ma o le mea la lena e uiga ese ai le faigamalo lea a le Atua o Isaraelu. O Isaraelu is a real government. It's a real government, it's not, e le pei o le taimi lea i tatou o le faigamalo i totonu o le isi faigamalo, faigamalo faale lea e tau e Iesu o le Malo o le alofa tunoa, the kingdom of grace. Lea la i ai tatou i lalo o faigamalo faalelalolagi. A o Isaraelu, it was a real government governed by real leadership ma tagata na totofi mai e le Atua. A o le taimi la lenei, lea ua i ai tatou i le Malo o le alofa tunoa, e tatau ona uiga ese lava tagata i le faigamalo lea. Pe i lalo lava o faigamalo ia, e le tatau ona tatou amio faatasi, aua pe la lau tala lea o le a fai atu, o le tele ia o kerisiano e o i le lotu, ae a e vaai i le faaleagaga i le isi kerisiano, le isi kerisiano ina ia malo lana Vaega Faaupufai, e matua leai lava se reflect mai o Tulafono ia a le Atua i le amio lena. Moni, moni. Ua e faaleaga lou uso a tagata, ua e losilosi vale lou uso a tagata, tusa o lea ua e soli le Tulafono ina ia faamalie ai le mea la e te manao e fai. Moni. Ae e ese mea na lea fai mai le Atua, o ai se Malo mamalu? Tatou uma ai e tau o tagata, o tagata kerisiano, e tatau lava ona ese lava le mamalu. E ese lau amio mai le amio, ese lau tautala ma lau gagana mai le gagana tagata ia e fight i faigamalo. Ah, o le mea lena lea e fai ma, fai ma fautuaga mo tatou uma i le taimi lenei. Ah, a e taumafai e faaleaga le isi tagata, ua e soli atu la. Ia, a lea la se i tatou tuuloloto, aua o le mea lea e taua ai ia afioga ia a le Atua, po o fea tonu lava lea e tu ai tatou ae le i sopoia le vai lea i Ioritana i le tatou faigamalaga i le nuu moni, leaga o le mea moni lava, o le pei o upu ia i le fuaiupu muamua lea na e taua, fai mai, o le o tapena lea o le nuu o le Atua ina ia outou atu, o amio ia tou te ola i le nuu lea e ave i ai outou folafolaga. E tatau la ona amio ai outou, ae le i sopoia atu le vai lena, aua o le ituaiga amio lena, o le amio a le Atua. Malie. Ia, lea la ua tatou oo mai nei i le fuaiupu lona tolu lau Susuga Chris. E i ai le igoa o le tagata lea e tau mai i. Se i ta faitau le fuaiupu e tolu faamolemole lava. Ua outou iloa i outou mata le mea na faia e Ieova ona o Palaala Peoro, aua o tagata uma lava na mulimuli atu iā Paala Peoro, ua faaumatia i latou na ia te oe, e Ieova lou Atua. Sole. E pei e foliga mai e matautia le mea na faia e tagata lea o Paala Peoro. Se i saunoa ia po o le a se mea e aoao ai tatou. Ia, e taua tele le vaega lea leaga o lea ua tatou ua tatou oo atu i le tulaga lea pei ona ona tatou taumafai e a foi e malamalama i ai. A, o le Malo o le Atua, e tu ese lava le Malo o le Atua mai Malo o le lalolagi. O le mea muamua, o Malo uma lava lea i le lalolagi, o Malo e e e e a foi e pulea e le pulega a le alii o le lalolagi. E le pulea e le Atua. A, a o, o le Malo lava ia o le Atua mai le amataga e oo mai lava i le aso, a, Lupe, a, e le i suia lava le faigamalo na mai ia Atamu e oo i le fanauga a Isaraelu, e oo mai ia tatou i le aso, o le Malo lena e, e, e pule ai le Atua. A, ae o le faailoga iloa ai e pule le Atua i le Malo la ea, o tagata e anaana i le poloaiga a le Atua, a, i le Tulafono a le Atua. Latou te tausia Tulafono a le Atua, ma latou alolofa i le Atua, ma anaana i ana, ma tausi ma faia le poloaiga a le Atua. Mea na ala ai na le, na, na, na le polokiki tagata o le Malo o le Atua. Sao lelei ia. O le, o le, o le upu lea o le polokiki, o le upu e sau mai i le, i le, i le, i le gagana e faamatala ai le mea lea o le taua. A, so o le, o le, o le upu lea o le polokiki, a, O le, o le, o le polokiki faalelalolagi, a, o le, o le, o le taua faalelalolagi na i le va o, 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 o faigamalo, a. A o le, o le taua e, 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 e tau ai le Malo o le Atua, a, o le taua faaleagaga, a. O le faaumatiaina lea o le Malo o le Alii o lenei lalolagi e faavae i luga o le a foi o Tulafono o le manatu faapito, o le Tulafono o le, o le, o le, o le fia sili, o le Tulafono o le fia Atua, a, o le, tua, o le Tulafono o le fia tamaoaiga, o le fia, o le, o le fia iloa ma le faalialia vale, a, o mea na e faavae i ai Tulafono o le lalolagi. So, mea na e ala ai na le, na le fai polokiki le tagata o le, o le, o le Ekalesia a le Atua, a, leaga o le Tulafono a le Atua e faavae i luga o le loto maualalo, le agamalu, o le, o le onosai, o le amiotua, o le, o, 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 o uiga na o le, o le Malo o le Atua. O le Malo la o le Atua e, e, e pulea i Tulafono a le Atua. A, a tatou vaai la i le, i le, i le mea lea e faamanatu i e Mose, aua o lea ua toe faamanatu e Mose i isi vaega laitiiti lea o le Tala Faasolopito, a, o le nuu o, o ai foi o, o, Aiku, o, o Isaraelu, a, toe faamanatu lea e Mose, aua ne i galo ia te outou le mea na tupu i, i, i le taimi o Paala Peora. A, o Paala Peora o le, o le a foi o le, o le atua lena o, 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 o le nuu o, o Mitiana lea na, lea i ai le tupu foi lea o Palako. Lea na ona, na ona aamia Palaamo e sau e fetuu le nuu o le Atua. A, ia, ae na le mafai e Palaamo ona fetuu le nuu o le Atua, ae na iu na faamanuia e, e, e Palaamo le nuu o le Atua, ona o le, o, o le Malo o le Atua e le mafai e, e se mea e tasi e oo i le tiapolo ona au sona pule e, na te faamalaia le Malo o le Atua. So o le, o le, o le mea la na tupu i, ua le mafai e, e Palako ona, ona, ona fetuu le nuu o le Atua e ala i lana perofeta, ia a ua faaaoga e Palato le vaivaiga o le tagata e pei ona silafia e le tiapolo o tatou vaivaiga, ia ma ona aumaia fafine o le, o le nuu o Mitiana e, e faitaaga ai ia, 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 ia tama tane ma alii o le, o le Malo o le Atua. A, e pei la o, o, o le Ekalesia i ona pō nei, a, ua, ua ui mai i le faitaaga i, i, i a foi i tuuinanau o le tino, a, tuuinanau o mata, faalialia vale o le olaga. Lea ua ui mai ai ia, ia togafiti ma, ma auala a le tiapolo e, e taumafai e, e, e lepeti le, le faavae o le Malo o le Atua. Ia lea la e faamanatu e, e le auauna a le Atua i, i le, i, i, i lana, i, i lana afioga le, ia le tulaga la ea o le, o le a foi o le, o le a foi o le nuu o Israel. Ua, ina aua ne i galo ia i latou. A, aua ne i faagaloina ia te i latou o, o Paala Peoa o le, o le faamaoniga lena o le faigofie. o le faigofie i le tagata ona faagalo le Afioga a le Atua. O le mea lena na fai mai le Atua, aua e te faaopoopo, aua e te aveeseina. A, ona silafia e le Atua, o le, o le natura o le tagata lea ua, ua, ua i ai nei ina ua pau le agasala, a, faigofie ia ona ia auauna i Atua ese, e aunoa ma lona tumau i le Atua. So, o le mea lena e ala ai ona taua tele na, na faasino mai i ia tatou le mea lea. So, o le, o le, o le, o le tulaga lea e i ai le faamanatu ia Paala Pereora, o le, o le faamanatu mai ai ia tatou le tatou natura la ea o le faitaaga. A, Yeah. O le faitaaga mai le, i le, i le finagalo o le Atua, pe a tatou le tumau i le Atua ma, la, ma lana taitaiga alofa mo i tatou. A. Malo, faafetai. O lea o le a taua atu fuaiupu e fa. Aua e pei se i o lea e auauai mai a faapea e faigofie le ta faasoa, se i faitau le fuaiupu e fa. A outou e na pipii atu iā Ieova lo outou Atua, o lo o ola mai outou uma i le aso nei. So o lea la e faatusatusa le fuaiupu e fa ma le fuaiupu e tolu lea na e saunoa ai. Malie. O le a le, o le a le, le eseesega lea? O le a le mea lea e fai mai ia, ia Mose i ona tagata, i latou ia e pipii ai i le Atua? O le a se se faamalosiga mo i latou o lo o faamalolosi pea ma pipii pea i le Atua. E, o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le afioga lea ai foi a le Atua e tau mai ai ia tatou le eseesega o, o vasega e lua o lo o taufai, o lo o taufai tutupu faatasi i le taimi e tasi. A, i totonu lava o le nuu o le Atua. A, o lo o i ai i totonu o le nuu o le Atua le mumu faloga lea i le va o le, o le auauna i le Atua ma le auauna i, le, i, i Atua ese. A, lea la e faamanatu mai i ma fai mai le auauna a le Atua. Aua ne i galo ia te outou, o tagata uma lava ia na, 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 na o e mulimuli ia Paala Peora, a, ua faaumatia e le Atua, a, faaumatia e le Atua. E faapena le Ekalesia a le Atua. O le faigamalo a le Atua, e le, e, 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 e tatou te le tau, e, tau faia se mea i e le faamaoni i, i, i Tulafono ma poloaiga a le Atua. E fai lava e le Atua latou ia le, le, le taui e, e tatau ma fetaui mo e latou te faia le, le soliga o le poloaiga a le Atua, aemaise lava le, le tulaga matuia pei ona tatou vaai ai i le, i le, i le, i le faitaaga lea na faitaaga ai le nuu. A. Ia na oo lava na, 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 na aumai lava le, ia le faitaaga i, i luma o le silafaga a le Atua e le tasi o tagata Isaraelu. A. Ia, ma, ma iloa ai le eseesega o e pipii i le Atua, ma e mulimuli i Atua ese. A. O e na mulimuli i Atua ese, na fai lava o latou loto maaa i le, i le faatinoga o le latou o le tetee atu i le Atua ma le latou faitaaga e aunoa ma le latou manatunatu ma, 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 ma mafaufau i le matautia ma le, a, ma le mamana o le Atua o la e, e pulea lona malo ma, ma lona finagalo faaalia, ae fai lava le loto o le tagata e aunoa ma se, i le upu faa, faaonaponei, e aunoa ma se, ma se, ma se kea i ai, po e aunoa ma se popole, a, e aunoa ma se manatunatu lava e tasi, po o ai ia, a o ai le Atua lea e, e, na te maua mai ai mea uma o lo o ola ai. A, lea la e faamanatu mai i e le Atua ia tatou. O tatou la o ia e pipii i le Atua, a, o tatou ua matua tatou iloa atoatoa, a, ma tatou vaai o lea e faamanatu mai i, e iloa ai, o oe na e manatua mea na fai e le Atua. Lea e fai mai ai le auauna, ua vaai outou mata, a, ua vaai outou mata i mea na fai e le Atua. O mea na fai e le Atua e faavae i luga le tatou talitonu i le Atua. Tatou nei o lo o tutū nei i le tuaoi o le folafolaga o le, o le, o le, o le, o le, o le nuu o le folafolaga i le lagi fou ma le lalolagi fou, a, ua saunia e le Atua tatou ina ia tatou pipii i le Atua. A. O le upu lea o le pipii lea e faaaoga i i, lea foi e faaaoga i o i le, i le, foi i le Kenese muamua, le, I mean, Kenese e foi e lua i le, i le faiga o le, o le, o le faatusa o le Atua i le tane ma le fafine. A o le upu la e faaaoga e, e le faa-Samoa i ina o le faatasi. A, e faatasi atu iā Ieova lou Atua. A, ona tino'i tasi ai lea o, o le, o le tane ma le fafine. Ona avea lea o tatou ma tino'i tasi. E faapena tatou pe a ona tasi tatou ma le Atua. Ona o le tatalo lea na tatalo ai Iesu i le Ioane 17, a, ina ia tasi i latou ma, pei ona tasi i tāua, a, o oe i totonu ia te au, o au i totonu ia te oe, o au foi i totonu ia te i latou, a o i latou foi i totonu ia te au. So, o le tasi lea, lea e faamatala i i ia i latou o e pipii atu i le Atua, o tatou talia le, le meaalofa o le Agaga Paia, ma tatou mafai ai ona tatou manumalo i faaosoosoga, ia ma tatou tausi i poloaiga a le Atua pei ona aumai e le Atua ia i tatou, ia ma tatou ola ai la i le aso. Aua o le mea lea o lea ua tupu nei ia tatou i le, i le, i le lalolagi kerisiano i le, i le tuaoi lea ua tatou tutū ai nei, ua tele ma anoanoai i latou ua latou tautala, aemaise lava e, e, e le o, e, e le o, e, e le o le toatele o tagata lautele lea e tautala i upu nei, a, a o taitai, a, o i latou ua taitai i, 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 i le ekalesia ma, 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 ma nuu ma, ma alaalafaga. A, o latou ia ua, ua sau ai le muagagana na ua le aoga le Tulafono a le Atua. O latou na ua latou aoao seseina le poloaiga a le Atua. A e iloa uma lava e tagata lautele le poloaiga a le Atua. A, e latou te iloa, e iloa taitoatasi e tatou. A, so i latou la ia lea e pipii i le Atua, it's not necessarily o i latou o e taitai, a o i latou o e o lo o ave pea i ai e le Atua le mafaufau poto ma le atamai, a, ina ia latou tumau ai i le finagalo o le Atua, aua o la e tatou te iloa uma, e alu alu lava le soifuaga, ae oo mai lava i le, i le faaiuga o mea uma lava, e tu lava oe e tali i luma o le Atua ma Lona finagalo paia. A, so o lea la tatou te iloa e oo mai i le aso, e leai se isi o totonu o le au kerisiano na te le o iloa lana Tusi Paia. A, so e iloa uma lava e tatou, a o tatou maitauina nei ia, ia faailoga o le lata mai o le iuga o mea uma lava nei, a, ona tatou iloa atili ai lea, sao ma le tonu o poloaiga a le Atua. A, lea ua amata lava na, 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 na susulu mai le malamalama o le sao lelei o poloaiga a le Atua, o le tatou vaai i le matautia o le amio leaga a, i le lalolagi. A, ae a tatou fia suea la le tali e, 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 e faasao ai mea la ia, la i totonu o le Tulafono a le Atua. Ua leva, ua leva ni Tulafono a le Atua. A tatou iloa la o la i totonu o le Tulafono a le Atua, a e tausia la i lou oe a aiga ma lou oe a tagata ma lou, ma lau ava ma lau fanau poloaiga ia a le Atua, e te faamaonia e oe le sao ma le tonu o faamasinoga a le Atua ma poloaiga a le Atua. Ae a e, a e taumulimuli i isi tagata ma, ma e faalogo fua i le, i le, i le, i le talaave faalauaitele e le faavaea i luga o le Afioga a le Atua, ae faavae i luga o upu tuu ia e tautala ai Iesu, a, o upu tuu, a, o faamatalaga a tagata, o latou faaliliuga o le Tulafono, a, ua latou aveese, ua latou faaopoopo. A ua latou le faatumauina le Tulafono a le Atua. A tatou faatumauina le Tulafono a le Atua, ona ia tatou laia le upu a le Atua, a, o e o totoe o le fanau a le fafine, o e tausi i poloaiga a le Atua, ma le mau iā Iesu Keriso. Amene. E ese le manaia i lau faalogologo, Chris, a o e tau faamatala mai le vaega lea, ae ou te faaopoopo atu ai le fuaiupu e 6 lea e pei ona e saunoa. Fai mai le fuaiupu e 6, O lenei, ia outou tausisi i ai, ma ia outou faia, auā o le mea lea tou te popoto ai. A. So e le gata, e le gata i na, fai mai, ma atamamai ai i luma o nuu e faalogologo i nei Tulafono uma, ona faapea ane lea, ai la i le manaia o le molimau, a, e moni lava o le nuu popoto ma le atamai lenei nuu mamalu. Malie. Aua o lea na fesili Mose, o ai, o ai se nuu mamalu? O ai se nuu poto? A, a lea la e foliga mai, a popoto le nuu, e afua mai, ua tausi poloaiga a le Atua. Malie. Amene. A, so o le lui lea mo tatou uma lava i le taimi lenei tatou te i ai. Malie. A, e le tatau ona tatou fai mai ua le aoga le Tulafono. Le tatau. Ae a, a fia poto le tagata i le poto faale-Atua lea, e malosi ai le molimau, tausi poloaiga ma Tulafono a le Atua. Lea, lea, aua o lea ua oo mai taua i le vaega lea, e tali ai le fesili, o ai se nuu mamalu? Ia se i saunoa ia lau susuga. Ia, o, o, o le tali la ea o le fesili la ea. Ah, aua o lea ua tatou i i foi i le faaiuga o le tatou lesona. Ah. Ia, moni lava. O, o le nuu mamalu o le nuu e popoto ma atamamai i le Tulafono a le Atua i lo latou faia ma lo latou tausi i poloaiga a le Atua e aunoa ma so latou fesiligia o se vaega e tasi o le poloaiga a le Atua e peiseai e i ai se, se mea e le o atoatoa e le i silafia e le Atua. Ia o ai tatou tatou te fuaina le silafaga a le Atua. Silafaga a le Atua e atoatoa ma, ma aoao ma, ma, ma leai se mea e gole le silafaga a le Atua. Ae, ae a tatou manatu ifo e, e pei se ia i ai se mea ua faaletonu, na iloa laia, o la e faaseseina o tatou mafaufau. O le, o le pau lava lena o le faamoemoe e mafai ai ona faaola le tagata, a, ona leaga o la e faaseseina tatou. A, e le i tuuaia e le Atua le tagata mo lona, lona toilalo i le agasala. O la e iloa e le Atua le mafuaaga ma le pogai o le, o le, o le agasala o le tagata. Ona o le a? O le faasese ma le faaosooso o le tiapolo. A, o le tiapolo e toatasi e ono le galuega atoa lea. O ia na lea e, e, e faasagatau i le Atua, a o lea e, e faamanao le Atua i tatou iloa, o tatou lava ia o lona nuu. O tusa lava po o le a le matautia o le, o le osofaiga o tatou e le Atua, o e le tiapolo, a, a la e manao le Atua ia tatou iloa ma faamanatu mai e le Atua ia i tatou. Aua tou te popole, a, o lo o ia te au le, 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 le tali atoatoa o le, o le fili ma le, ma le, ma le tiapolo o lo o faasese ia i tatou, ou te faaumatia le tiapolo. E leai se Malo le, na sii taua i ai le Atua pei o le Malo lenei le lalolagi na fai e le Atua. Na pau lava lenei o le Malo lea e fai mai ai le, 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 le auauna a le Atua. Fesili, fesili i le tala faasolopito atoa o le lalolagi ma le atulaulau pe na i ai se mea faapea na tupu muamua. Leai se mea. Pau lava lea o le taimi ua fai ai e le Atua se mea faapea, ona ua fai e le Atua mo tatou le aiga tagata. Taga'i la tatou i le alofa o le Atua. A, ae fai mai le Atua, e faigofie ia o au poloaiga, e na o le 10 lava, ae atoatoa lelei ai ona outou faia le amiotua, e tou te ola ai. A, a tou faia la, tou te ola ai, tou te manuia ai. Ae a tatou manatu e i ai se mea o faaletonu i le poloaiga ma le Tulafono a le Atua, e le o ia tatou se poto. E le o ia tatou se atamai, a, a o lo o, o lo o faaseseina i tatou e le tiapolo. Faafetai i le Atua, a, o lo o i ai le avanoa e tatou te salamo ai ma tatou foi i le Atua, ina ia faaola e le Atua tatou i le mana o Lona lava finagalo tunoa, ina ia mafai ai ona faatino e le Atua le nuu mamalu. Aua e leai lava se isi nuu e na o le tasi lava le nuu, nuu moni, Na o le nuu ma le, ma le Malo o le Atua. A, mai lava i le amataga seia oo mai le aso, pau lava lea o le taimi ua faataga ai e le Atua se mea faapea e tupu, a, ina ua a, tuli mai le tiapolo mai le lagi ua le toe maua se mea e nofo ai, a, ona faataga lea o le tiapolo e sau e faataoto ana, fa, ana fuafuaga ma ana, ma ana faataatia, ma ana faataatiaga ia na ona manatu e mafai ona faaleleia ai le Malo o le Atua. A o lea ua aliali ai, E leai se mea e tasi e lelei i le finagalo o le tiapolo, a, e na o le malaia e tatou te maua ai. So, o tatou la nei ua tatou iloa le, le manuia o le tatou, o, o le tatou fai malo faatasi ma le Atua, ia, o lo o iā tatou ia le, ia poloaiga a le Atua e mafai ona avea ai tatou ma tagata poto ma le atamamai, aua o tatou nei e faamatala le alofa tunoa lea o le Atua i, i, i le faigamalo e faavavau pe a oo ina saofaga i tatou i le ola e faavavau. A, e le, e, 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 e le gata i i le, i le tatou faamatalaina o le alofa o le Atua, e tatou te faamatalaina le alofa o le Atua i le faavavau o Lona Malo, i le atulaulau o fuafuaga a le Atua, aua e leai se mea e fuatia ai ia, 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 ia le, le nofoaga la ea o le Atua e faavavau e le mafai e se isi ona fua. A, so o le fuafuaga a le Atua mo tatou o lo o tatou tutū ai nei, ma tatou tapena e le Atua tatou ina ia tatou ulufale atu i le Malo o, o, lona, o lona manuia e faavavau, e faatasi mai. A. Na ona toe faaopoopo atu lava, ou te iloa isi vaega ia e taua e Deuteronome e tele ina le manatu mamafa i ai tagata. Aua i le faitauina o le, o le fuaiupu lena muamua ma le fuaiupu lona lua lau Susuga Chris, o lo o i ai le faaupuga faapea e faataua ia te au lava ia i le taimi lenei ua tatou i ai, faapea, aua tou te faaopoopo se upu i upu ou te fai atu ai ia te outou, aua foi tou te aveesea ai se upu ina ia outou tausiusi i poloaiga a Ieova lo outou Atua ou te fai atu ai ia te outou. A, a o le, o le upu lea ou te fia faamamafa i i, e le, aua e foliga mai e le na o Tulafono e 10 lea e taua mai i i, a o isi foi vaega na, foi ia o Tulafono na ave e le Atua e puipui le nuu, pei o le la Tulafono o le tausiga o le soifua maloloina. O isi ia Tulafono taua e tatau ona matua magafagafa ai tatou i le taimi lenei o le tele o faamai mea uma na. A fia popoto ma atamamai ma fia soifua maloloina, tatou te toe o i tua i i mea ia na fai e le Atua ia Isaraelu e fai. A, pei la, aua le aia mea ai inosia, mea inosia. Mea ai le mamā. Ma mea ai le mamā, ma le tausiga o le soifua maloloina ma mea faapena. Ou te iloa, e le teitei ia ave e le Atua Tulafono faapena mo le nuu o le Atua. Malie. A lea foi tatou vaavaai i le mea lea o le, o le faanofoesea. O isi nā mea na muamua e te maua i le Tusi Deuteronome mea lea o le faanofoesea o le tagata pe a mai. So, o, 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 le, o le mea lea e tau tulituli atu, aua o le Tulafono a le Atua lea e 10, e leai se mea e tasi ua aveesea. Malie. A lea ua nofo tatou aveese. Afai la tatou te fia, pei ona i ai Tulafono, aua o le tele o le soifua maloloina ua toe o i tua i i, toe o e aumai Tulafono ia i lea i nuu o le Atua. E faapena foi la tagata kerisiano. Tau toe o e o e tausisi i Tulafono ia a le Atua e 10. Ha, leaga lea ua pei ona e saunoa, ua, ua toatele tagata kerisiano, taitai o le ekalesia, o ekalesia kerisiano, ua fai mai, ua le aoga Tulafono a le Atua. Ae le iloa, o i lea e faavae i ai le, le galuega atoa o le alofa o le tagata ma le tausisi o le tagata o le finagalo o le Atua. E le mafai ona e fai mai e te alofa i le Atua, ae te le, e te le, e te le tausia uma ana poloaiga. Malie. E te fai mai ua le aoga le poloaiga e fa. Ia, ma, ma se isi lava vaega o le Tulafono. So, ou te toe fia faamamafa le vaega lea, ona o afioga uma lava a le Atua, o, o vaega mo le lelei o tatou, ia, ma le tausiga o le amio Atua lea ina ia reflect atu le amio a le Atua, ia, i le gata i le Atua, a o isi uso a tagata ia fai molimau, pei ona tatou matauina foi i le tatou faasoa lenei. Ia, Malie. Ae ou te talitonu o le tatou faasoa lena. E iloagofie lava le nuu mamalu lau Susuga Chris. Ia. Pe a tuu lava, pe tasi lava le fuaiupu ou te faamatala ai, e iloagofie lava le nuu mamalu ina ua amio le tagata o le nuu i le amio Atua. Which, ia ma, ma, ma le tagata. Which is o te tausiga o poloaiga a le Atua. Ma le tagata toatasi. Ia, aua e, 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 e le mafai ona i ai se, se nuu po o se malo pe a le amata mai le tagata. O ona tagata. So e, e taua tele la le tatou lesona lea. Ia, aua e fai lava ma molimau. Pe ona ou taua le fuaiupu lena lea na ta faitauina, a le fuaiupu e ono. Ina ia vaai ai tagata, ona faapea ane lea. Sao lava. E sao lava o le nuu lea, o le nuu mamalu. Faamanuia le Atua i lau faafofoga. Talo ina ia nofo fale i sa Tuiamaa pei o lea foi upu a le atunuu, ia, i ana afioga o lea sa faasoa i lenei foi aso. Faamanuia le Atua, a o lau fai ta tatalo. Le matou Tama o le lagi, faafetai tele i au afioga. E faamanatu pea ia i matou i aso uma lava, lea vaiaso ma lea vaiaso i nei lesona o le faamoemoe. Ioe, faafetai. Le auala e matou te ola ai, aua i matou lava na e valaauina le Atua mai le pogisa seia oo i le malamalama e ofo ai. Amen. Faamanuia mai le Atua i lenei aso ma lenei foi taimi a faafofoga mai le Atua ou tagata. Ia avea le Atua lo matou tausiga o poloaiga, lau afioga uma le Atua, o se auala e naunautai ai o matou loto i aso uma lava ia fai ma molimau ia i latou e le talitonu Yes. ma latou iloa ai e moni lava lau afio. Amen. Faamanuia le Atua i lau auauna na ma faasoa ma au nei. Ia, maua pea le malosi e toe faaauau pea lenei auaunaga i aso i luma, ae sili ona e faamanuia i so o se tasi. Amen. Ua ia maua lenei polokalama le Atua. Faafetai tele lou faafofoga mai, faamagalo i matou ona o Iesu. Amen.